kmal ungil kebesengei el mo er a rebek el chad el rokui. And Merry Christmas. Ak kmal mereng a suliu el mla mo sebeched el kuk mo dmak er tia el ngii a bo lsebechel a di ongerung show. Sel mlo merek el program a mlo diak a program e ng kora mlo er ngii a problem er a laptop er ngak. Ng di chelechang e mla mo, ak mla lmuut el mo materials er ngak me ng tia kid el kuba el mo oltobed er ngii chelechang a kildmeklii el me kirel el mo program er a sel mlo merek el ongeua el ureor. E mlo diak el sebechel e ng di tia kede, ak mo nguu el otobedii er chelechang. Se er a ikel mlo merek el Sunday, e ak uluuchais er a cheldechedechal a sel shipwreck er a Mentor, sel diall el ngilasech er a chelemolem er a mo bedul a diluches er a Ngcheangel, er se er a 1832. E sel diall a ngilasech er ngii a rechad er sel diall a mlo er a, te mlo er a Ngerchur me te ngar er ngii, e merekong e te ngititerir el mo er a beluu er a Ngerchelong me te ngar er ngii. E se er a lengar er sei, te mla er sei, e merekong e mlo merael el mo er a tekiliel telkib el taem, me te kora mle earn a trust er tirka el chad er a beluu er a Ngerchelong. E merekong me te mlo meruul a mlirir, le te kora uleba sel tekoi el loruul er ngii a rechad er a Oreor el mo er a Captain Wilson me a rechedal el uasei te ngesuketerir, me sel lebong, e merekong e sel lluut el kaer el mei el ngar er a boes el me meskid. Sei kid el taem e a Oreor a kmal mle mesisiich, le ng mle klisichel Oreor a boes. Me aika el bek el beluu er a Belau a mle sorir a boes. Di sei kid er a lebo er a Ngerchelong e ng already ng ngar er ngii a chad er a Ngebard el ngar er sel Charles Washington, ngkang a mla ngar er sel ngar er a okedei el rak. E me ng a beluu er a Belau a mle betok a rechad er a Ngebard, well, ng dimlak el betok. Te kmal di mle mekesai el chad er a Ngebard a mlo kiei er a Belau. E diak di el beluu er a Belau, ng betok el beluu er a Pacific, a dirrek el betok el chad er a Europe a mlo kiei er a mle er aika el iungs, me te mlo kiei el kora di mle temporary, me a ngar er ngii a mlo el mo kiei el meketeket. Me tia el program er chelechang a, me ngii kid el Charles Washington a kora mlo omtok se el ak mo rullii a program el tirke kid el kora beachcombers, tirke kid el chad el mle kiei er a Belau. El a, ng diak di kiei er a Belau, mo subes. Tirke el chad er a ngodech el beluu, mla er a Europe, el mei el me kiei er aika el betok el beluu er a Pacific. E a Belau a kuk di one er ngii. Sel debo er a beachcombers, e kede bai sebeched el mesaod er a rua Bolabei me a rua Kosrae, el kmal mle klou a population er a beachcombers el mei er a Micronesia, sel debo er a Micronesia, ng mo er aike kid el beluu. Se er a tia el beachcombers a sebeched el omes e se tirka te rua tang. Tirkang a sebeched el omes er tir el uase tirkang a tirke el castaways. Castaways a tirke el ua el kora ngar er a diall el mo ngmasech er a meched, obriid a diall, me te ngmasech er a ikel mekekerei el mlai er a diall, e merekong e meius el mo er a ikel kmeed er tir el beluu, me a lechub e te omechakl el mo er a bebil er a beluu. El mo me te kiei er a ikel beluu, el diak a ngodech el olidiuul, me te locha di ngar sel mengiil er a omerael el me melai er tir. Me a ngar er ngii a deserters, tirke el deserters a tirke el ngar er aika el diall. E tirka sel tuobed er a Europe el bo er a Pacific e ng aikang a mo melai a rak. E cheroid el omerael, me tirke el kuk chad er a daob a sebechir el melemolem el kiei er aika el diall. Ng di tirke el kuk kora diak, me chitechut a rengrir, a di ngar er aika el diall el mei, sel lebo er aika el beluu. E sel rengrir a mla mo sorir el metengel el diak el kiei er a diall, e ng mo kiei er aika el beluu. Me aika el beluu a kora ngar er ngii sel kora enchanting, ng kora magical allure er ngii. El sel lebong e te omes er a tirka el chad el ngar er aika el diall, omes er aika el beluu, omes er ngii el kora peaceful, e ungil a rechad er ngii. Me ng rulleterir el uasei, hale ki bai betek el me kim kiei er tiang, e le kim ngar tia el kmal meringel el klengar er a diall. Me sei kid a me ng tirke a deserters, me tirke el convicts. Sel Australia a mle penal colony, tirke el ngar er a England a tirke el kora mutaut er a llach, a petty crimes, el mekekerei el crime er a ikel meklou, te dirrek el send er tir el mo er a Australia. Me ng ngar er ngii er tir a kuk sel lorael aika el diall el tuobed er a Sydney Harbour. A Sydney Harbour a mle Port Jackson er a ngar er a mong. E sei kid a kmal mle ungil harbour me sel the first penal colony er a lebo er a Australia, te mlo el mo er a Port Jackson. Anyway, e sel tirka el convicts a lebebil er a taem e te omerterir e ng ngmasech er a diall. Me sel lorael aika el diall el mo oldingel er aika el bebil er a beluu, e te mo kmeed. Me a dirrek el ngar er ngii a, me tirke el lebong e a lsekum ng kuk kora mo te marooned a uasei sel lsekum te kora kmal mo uedikel e diak lorrenges a tekoi, e melemall a llechul a omerael er a daob, e a lebebil er a taem aika el diall a di mo er a ta er a beluu el nguu ngike kid el chad e nguu el okerdii e merael. Sei a ua el kuk kora kelebsengel. Ng di tia el tekoi er a re beachcombers a sebeched el omes er ngii el uasei. A uchelel tia el beachcombers el mei er a Pacific, a se er a lomuchel a omerael, a sebeched el uasei ng sel ngosisiu el taem er se er a lomuchel a omerael er a Europe el mei e soiseb er a Pacific. Sel dillel a sel trip er a Ferdinand Magellan, sel circumnavigation, se er a letuobed er a Spain, el lorael el me meliuekl er a South America. Ngike el, in fact, ngike el mei el Ferdinand Magellan a se er a letuobed er a Spain e ng mle five a dillel, mle five el diall a mla under his command, el kirel olab el merael el osiik er a rael el mei er a West Indies, el betok a spice er ngii me a ngerang, ngklel e mle soal osiik er sel rael el uasei ng ngar er ngii a kot el kora bebet el rael el dokiu ngii, e kede mo er aika kid el West Indies. E dirrek el ngar sel mo er a belual er a Europe. Mle five el diall, aika el five el diall a mle 270 a re crew, a total crews er ngii. Ng di te di merael el mei er a South America, the South American continent. Me te dirk ngar er a mengebokel er a bkul, e merekong e a sel diall, aike mle five el diall, ngar er ngii a Santiago, me a San Antonio, me a Concepcion, me a Victoria, me a Trinidad. E sel Santiago di mirrael, di mla er a South America er a uchor. Me ng mlo four. Me te merael el telkib el mo ngar er a 5 months later, e sel San Antonio a kuk a give up, e merekong e obult e lmuut el sail back el mo er a Spain. E ngii a mo medechel a three el diall. Sei kid el Trinidad el Magellan a mla er ngii, e ngii a ngar er ngii a Concepcion me a Victoria. E a tirkang a mo el merael el iueklii a sel southern part er a South America, e te merael me a soiseb er a, mei el soiseb er a Pacific Ocean. Me se er a lorael e te merael el mei er a Northern Marianas, el mei er a Guam. Se er a lebo er a Guam e, se er a letuobed er a Spain e ngar er a 1519, e a lebo er a Guam e ng mo ngar er a 1521. Se er a, actually se er a lebo lengelakl er a South American continent, e ng ulemdasu el uasei tia el di 3, 4 to 5 days, e aki subechir a West Indies, a lechub e ng diak. Tiang a mlo ta el rak er a uriul. E a tirka a merael el mo er a Guam, e se er a lebo er a Guam e a ta er a crew er a diall el Trinidad, tia kid el diall el bla er ngii a Magellan, ngka el commander. A milteng er a, actually te mle tedei. A chiliis el, me a metengel, le tirka se er a lebo te mla imrir a ralm me a kelir, e te metengel e miis el mo diak el chedal tia el diall. Me sei kid e ng merael a diall, aika el diall a Magellan el melemolem el mo er a Huriping. E a se er a lebo er a Huriping e a Magellan a mlad er isei. But anyway, se er a letengel tirka el tedei el crew er a Trinidad, e a reteru er tir a tirke el chimar a last, tirke el mle Chamorro a milkodotrir. Me se er a lebekedoterir, e ng di mlo medechel ngike kid el chimong. Ngka el chimong a De Vigo a ngklel, Calicio De Vigo a ngklel. Ngkang a kiliei. Me ngike kid a sebeched el omes er ngii el uasei, sel debo er a history er a beachcombers, e ngike kid a sel kmo se ngka kid a mle kot el ngar er a recorded history el beachcomber. Ngkang a sel mo el mong e 4 years later, e ng ngar er ngii a diall er a Spain el mle mei er a Guam, Legazpi a ngklel. E tia el diall er a Spain er se er a lemei e te kilbetiekl er a lesang ngka kid el Calicio de Vigo, ngka kid el mle chad el mle crew er a Trinidad. El se er a lemei e ng teloi er tirka el chad er a Marialas, el a Chamorro, el me e mukai er tir, me te kilebetiekl a lesa ngka el chad er a Sebangiol el ngar sei. Me ng se er a mei me te mo provisions er tir er a kall me a Imeliik el ralm e mo merael. Me se er a lorael e ng ulebengterir el lmuut el merael el ka el mo er a belual. El mo e ngike el, a kuk tia el LAWASIA a ngklel, me tirke el crew er ngii a 4 years later e te mle er a Guam. Me se er a lemei er a Guam, e sel ngka kid el Devico er a lekiei er a Guam a mlo merael a, ng ua te di melekoi er ngii, te mle medengelii a chisel. Me te oba chisel el ouchais er ngii tirka kid el chad el ngar er a omerael, el kuk chad er aika el oeak uriul diall el merael el mei er a Guam. Me sei kid el dillel a, me sei kid el circumnavigation trip er a Magellan el mei er a Guam a ua lulekerdii ngike el sebeched el uasei ng locha first recorded el beachcomber er a tia el Pacific. Me sel dosaod er a re beachcombers e ng sebeched el uasei, tirka el beachcombers a kuk di tang er a rekakerous el bedengir a re Europeans el mei er a beluu er a Pacific. Te ngar er a re beachcombers me a re missionaries me a re whalers, sel diall el mentor el mla er a Belau se whaling ship. Me a re traders me a re mei el tirke el kuk mei el government officials el mei er aika el beluu. Te kakerous el bedengir a rechad me a roles er tir a mei er aika el beluu. Me ng sebeched el uasei, sel deterael el bo doliakl er tir el ng meringel er kid a mesa el uasei, ngera er tirka kid el group a at certain time a mle ua ngera influence er ngii. Le tirka di diul dei, tirka er sel lemei aika el beluu, e ng kuk mla er ngii a influence er tir el mlo medechel er aika el beluu. Ua re Kristiano el mei er aika el beluu, me a kuk aika el government er sel lemei aika el beluu, el ngadered er aika el beluu, e ng kuk mle klou a lengedecherir aika el beluu. Sel domes er a tirka kid el immigrant group. Me a lechub e ng sektus e immigrant group, e ng tuldimukl er ngii tirka kid el chad er a klechelid, a re missionaries, me tirka kid el oureor er a government, me a re traders, me a re whalers, el mei er aika el beluu. E a omesuub el ngar er ngii er a Pacific, er a omesubel a history er aika el beluu. E kede blechoel di mo mesaod er a tekoi er a klekristiano, a re missionaries, ureor er a missionaries, me a tirka el, a ikel diall el omaising er aika el beluu. A re whalers, me a re traders, tirke el mera el mei el osiik el oumakit. Me a dirrek el government er a ngodech el beluu el mei er aika el beluu. Ng di tirka el beachcombers a kmal kekerei a omesuub el mla mo er tir. Kekerei a omesuub el mla mes el uasei, tirka er se er a kiei er aika el beluu e mle ua ngera delengcheklir, mle ua ngera roles er tir er se er a lengar er aika el society. Ng ua el kora focus a di mla er aika el bebil, e ng di tia kid el tirka el beachcombers el dirrek el meketeketang el omais el ngar er a Pacific a kmal kekerei a omesuub el mo er tir. Me ng ngar er ngii a researcher el H. E. Maude el se er a 1968, 68, 58. E ng ultebedii a one, it's called the seminal paper. Ng ua el kora kot el babier el tuobed at that time el kora kmal lulemes el kirel a tia kid el beachcombers, beachcombing community, beachcomber community el mla er ngii er a Pacific. Tia kid el babier a dirrek el kullab a bebil er ngii el H. E. Maude, tiang a el babilngel ngka el H. E. Maude a Beachcombers and Castaways. Me a bebil er aika el information a kultobed a mengar tia kid el babier. Me ngkang a tirka el beachcombers er se er a lemei er aika el beluu er a Pacific e ng dimlak di losisiu a temir. Ng mle kakerous a temir el mei er aika el ngar er aika el iungs. For example, se er a lekuk el start a trade er a sel Philippines a mle colony er a Spain. Er a at the same time el Mexico dirrek el mla er a eungel a Spain. Me ng mla er ngii a trading route er a delongelel a tuobed er a Huriping el mo er a Mexico, me a ngar er a Mexico el mo er a Huriping. Me sel lorael aika el diall, e te dirrek el mo tuobed er a Hawaii, e ngar er a Hawaii el kuk mo er a Mexico, mo er a Mexico el mo er a Hawaii, ngar er a Hawaii el mo er a. Me sei kid a kuk rirellii me ng kuk mlo er ngii tirke el el beachcomber community er a Hawaii. Ngar er a mle klou er ngii a mla er a Oahu. Ng di ikel bebil er a ingsel a Hawaii a mla er ngii a rebebil el mla er ngii. Me aike el kuk omerael er a kuk ngar er a South Pacific. For example, sel lsekum a diall a ngar er a, tia el, isei kid el taem er a ngar er a late 18th century, late 19th century, el mo er a ngar er a 1600s el mo ngar er a 1800s. Sei kid el taem e ng mlo start el ngar er ngii a beachcombing community er aika el beluu er a Pacific, el kakerous a temel. E le sel debo er a Micronesia, e ng blechoel mla er ngii, e le tia el Indonesia a betok a iungs er ngii. Me ng mla er ngii a diall el omais el oltebetab aike el kakerous el iungs er a Indonesia. E a bebil er a taem, e ng merael el mei e soiseb er sel ngeberdel a Micronesia. E kid a medengei el uasei sel dengar er a, debo er a ngeberdel a Micronesia, a beluu er a Belau a ngar er isei. Me sei kid a dirrek el mlo rullii tia kid el antelope, me ng merael el mei el soiseb, el mei el ngmasech er a chelmoll el ngar er a ngeberdel a ulong. Tirka kid el immigrant community er sel lorael el mei er aika el beluu, e sel lemei e te ngar er ngii a re beachcombers el ngar er ngii. Ng di tirka el beachcombers el ngar er aika el beluu a di merael el mo kora mlo diak el prominent a role er tir er aika el beluu. Le sel er a lemei er a rechad er a klechelid, me a rechad er a government, me a re whalers, me a traders, e te mle ngmai a attention e ngar er ngii a lolab el omesterir a remerreder er aika el beluu, e kuk ngar er ngii a lolai. Me ng te mlo el mo kora kmal mo prominent a role er tir tia el er aika el beluu. E tirka el beachcombers a di mirrael el kmal kora marginalized, kmal kora di mla mo mekekerei a role er tir me te ng ua el kora, te bai kora ngar er aika el beluu el kora mlo refugees a teletelir. Ng dirrek el sel, ng diak di el aika el beluu er a Europe a mla er ngii a dedu el uasei ng beachcombers er tir, le aika el inter-island er a Pacific a dirrek el mla er ngii a rechad er a Hawaii el mla er a Tonga, me a rechad er a Tonga el mla er a Fiji, me a rechad er a re Maori er a New Zealand el mla er a Pohnpei, me a re mla er a Rotuma er a iungs er a Fiji. Me ng dirrek el mla er ngii a bebil er a rechad er aika el iungs el dirrek el kuk mlo merael el mo er aika el bebil er a beluu. Te mlo techakl, te kuk mla er a, te ngilasech er aika el diall el mo kmeed er a ta er a beluu. Sel kuk role er tirka kid el chad er aika el beluu, me a influence er tir er aika el beluu a kuk tirka a omesuub el mo er ngii, me ng diak a sebeched el kora, at least that I know of. El kuk sebeched el kuk mo mes, se te kuk a beluu er a Belau, ng kuk mla er ngii a chad er a ngodech el beluu el mei er a Belau, el kuk mla er ngii a kora, mla er ngii a role er tir er a history er a Belau. Ng di sel tirka el beachcombers el mei er a, le bo er aika el beluu, e ng te completely e ng te mekiei er aika el beluu el mo teletelel a rechad er aika el beluu. Te, a lsekum te ulubail, e eventually te mo diak loubail, e dungod a bedengir. Sel culture me a beluu el bla er ngii a mla, ng ua di el mla mekimed sel connection er tir el mo er aike el beluu el ngar er ngii. E tir a mo kiei er a eungel aika el beluu, el ngodech a siukang er ngii, el ngodech a tekoi er ngii, me a teletelir a mla mo diak el teletael er aike el beluu el tir a mlechell el mlukeroul er ngii. Te di chad er a ngodech el beluu, ng di te mla mo ousbech a teletael er sel beluu el tir a kiei er ngii. Sel domes er a teletelel a tirka kid el beachcombers, e ng a klekakerous er tir me tirke el bebil er a immigrants, a tirka el beachcombers a kmal mo depend, me a lechub e te kmal mo tia el klengar er tir, me a ulekerreuil a klengar er tir, me a mo ultuil er tirke el chad er aike el beluu, me tirke el chiefs er aike el beluu el tir a ngar er ngii. Me ng blechoel sel lebong e te blechoel ua el kora mo ngar er ngii a bo el urerir el kora mo ngetbong. For example, sel tirkang a, sel lsekum aika el diall a merael el mei er a beluu er a Belau, for example, e tirke el beachcombers el ngar er a Belau a medengei a tekoi er a ngebard. Me ng sebechir el mo, me te mengedecheduch, me ng ua el kora mo intermediary, me a lechub e ng ua el kora mo, ngka el chief er tia el beluu a ousbech er ngii el melekoi a tekingel el mo er tia el rechad er a diall, e a rechad er a diall a lsekum ng ngar er ngii a tekingir el mei er a beluu, e te mengedecheduch er ngii. Me aike kid a bebil er a urerir el longetmokl el mo er a chief er aika el beluu. In return, e merekong e te, tirkang a ng ua el kora longeluch a delengcheklir, me a kelir, me a blirir, me ng sei kid a kuk mo sebechir el rullii el odersii el mo er aika el beluu, e tirka el chief er aika el beluu a kuk odars aike kid el. Me ng ua el kora mla er ngii sel kuk kora a ungil deleuill er a delongelir a Beachcomber community, me a rechad er aika el beluu. Ng di sei diak el blechoel el uaisei kid. As we will know er a sel kuk sel beachcombing community el mla er a Kosrae, beluu er a Kosrae. Sel uchelel tia el omerael, a uchelel a beachcombers er a lomuchel el merael el mei er a lomuchel el kora mo er ngii er a Pacific. E ng sei kid el tekoi er a tia kid el omerellel a Trinidad el dillel a Magellan er a lorael el mo er a Guam. Se er a loliuekl er a South America el mei er a Guam, e ng ngar er ngii ngike el staff, ngike el mle crew member er a Trinidad el Calicio de Vigo el mlo kiei. Te mle tedei, te mla tirke el terung, ngike kid a mlo kiei. Di tia, me kede kora omes, e er ngii el kora, ng ua el kora ungil start, le te kora mlo kiei, ngka kid el Calicio a mlo kiei, el ua el blo el chederir a rechad er a Guam. Me ng kiliei el 4 years, me se er a lemei a sel diall er a Legazpi, e ng mesisiich a bedengel e bai obengterir me te kora kilbetekl er ngii, a uriul a lorael a Legazpi ng ulebengterir el merael. Ng di tia el uriul er isei a ta er a kmal earliest el recorded el beachcombers el mla er a Pacific a se er a 1566. Tiang a 1566, tiang a 45 years after a Magellan el reach er a Guam. E ng di tiang a mla er ngii er a Marshall. E tia el diall a diall el San Jeronimo el mla er a Marshalls. E a 28 el chad er tia el San Jeronimo a lulleke, te mle marooned, me a lechub e te ullekerd er tir er a Marshall me te kiei. Sel lsekum ke marooned, e mla er ngii a mtilmellii me te ngilikau el choi, el ngoikau el mo er a ta er a iungs, e ngoikau el mechikau me kede kiei er sei, el kede kiei er sei el osiik a rolem e lmuut el merael el mo er a beluam. Ng ua el kelebus. Te mle 28, le tirkang a ua el kora mlo mtok a tekoi, ng ua el kora mlo mtok e mlo sorir el take over tia el diall. Me ng mlo diak a sorir me te se er a 1566, e te mlo er a ta er a iungs er a Marshall e okerdeterir er sei. Ng dirrek el mla er ngii a osisiu el diall el mlo er a, ng diak osisiu el diall, osisiu el teletael el mlo er a Marshall, er se er a 1599, tirkang a kuk mla er a diall el Jacob Mahua a ngklel. E se er a, ng dirrek el a Tuamotu a iungs el ngar er a French Polynesia, French Polynesia sel ngar er ngii a Tahiti er ngii. Me ng dirrek el mla er ngii a diall el dirrek el mlong, el tiang a mlo el shipwreck er se er a 1722. Me te dirrek el mle betok el chedal tia el diall a mlo kiei. El uaisei kid, ng ngar er ngii a dirrek el se er a 1684, e ng dirrek el mla er ngii a reteuid el tirkang a lebiltik a te suspect a se tirkang a mla er a diall el mle member er a crew er a one er a diall el mle wreck, me te mlo mo techakl er a Ulithi, 1684, me te mlo me te ua el kora mlo beachcombers el ngar sei. Me ng ngii a lmuut el ngar er ngii a betok el mle happen, e ng di ng locha history a locha dimlak el record er tir. Me ng locha mle happen, e ng di ng diak dodengei a chisir. Ng diak a obo beachcomber, e ng diak a kora requirement el uase ke mekerang e mo beachcomber. Ng di sei kid el a kmal kora rirellii tia el population er a beachcombers er a Pacific el kmal meklou, sei kid el trading route er a delongelel a Huriping, Spanish Philippines, me a Spanish Mexico. Le ng sei lorael el mei a Hawaii a kmal mlo prominent a role er ngii er a dirrek el tirka kid el beachcomber community. E te dirrek el mlong, me tirke kid el beachcombers a dirrek el mlo ngosuir a King Kamehameha, me ng dirrek el kmal mlo mesisiich a omerreder er ngii er a Hawaii. Mlo sebechel el move er sel kingdom er ngii, sel seat er a kingdom er ngii el mo er a Oahu. Se er a sel kulsaod er ngii el uase sel a beluu er a Indonesia a mla mo start el klou a omerael er a delongelel aika el iungs er ngii toward the end of 18th century. E a bebil er aika el diall, sel lorael er tia kid el aika el iungs er a Indonesia, e ng dirrek el mei soiseb er a Western Micronesia. Maybe ng tekoi er a rua eolt me a brius me a ngoititerir el mei. E se er a ta er aika kid el omerael, el tia mlo kmeed er a New Guinea el mei er a Belau, a se er a August 15, 1783. E se ng dillel a, ng diall er a East India Company, packet ship, packet ship a ikel kora mekerang, ng kora medium size el diall el ta er a ua mei el mo uldurokl. El Antelope a ngklel el mle ngilasech a ngklebesei, kora mle mekngit a mla er ngii a tau me a sesei el eolt, stormy weather. E ng mei el ngmasech er a Western Reef, el mol el ngar er a Ngeberdel a Ulong. Me se er a lemei, tirka el crew er a Antelope me a Captain Wilson a te mle kiei er a Belau el edei el buil. Di tia kid el part er a history a dirrek el kmal ungil el ochotii a ngike el dedu el uaseng ulekum kede mo mad a ikel ungil a lsekum kemam mo ta er a ta er a beluu. E sel kot el ungil el omeruul el sebechem el rullii el mo er a rechad er a sel beluu me ng sebechir el mo ngosukau, a sei kid el kildmeklii a rechad er a Antelope. Last el uasei, ngike el dulu el uaseng a cardinal principles er a beachcombers. E tirka el chedal a Captain Wilson me a rechedal er se er a lemei, e te mle kmal mle ungil a tirka a olab a boes, mle sebechir el melemall er tirka el chad. Ng di se er a lemei e te kmal ulab a kora delmedemek el reng, me a ungil cheldecheduch, e ungil blekeradel el mengedecheduch er tirka el chad er Belau, el chad er Oreor, se er a lebo lodengei el kmo te ngar er a ulong, me lomais el mo er a ulong el mo omes er tir. Ng ua, te mle respect er tir, me sel lomes er tir, e te uasei aki di osisiu, aki di equal, respect, me er tir as equals. Me se er a loruul tia kid el ungil blekeradel el mo er a rechad er a Oreor, e a kuk lobult a rechad er a Oreor, e te dirrek el kmal mo kora ungil a rengrir. Me te dirrek el kmal mlo ungil a rengrir tirka el chad er a England. Me tir a, me te ululengeseu er tir a le ngar er ngii a kora kall, e ng te olengeseu er tir er a skel a kelir, me aike el bek el kora mo techellel besrir, e te olengeseu er tir. Mo lmuut er se er a lebo lodengei aika el boes, me te dirrek el mlo ngmai aika el boes, e mlo olengeseu er a Oreor el attack a bebil er a village er a beluu er a Belau. Me tiang a, me ng, even though tirka el chad er a Belau me a mle sebechel mo er ngii a uldikel er a delongelir. E a lebo er ngii a uldikel er a delongelir, e mle sebechel mo klou a kodall me a tellemall er a delongelir aika el teblo el keruul. E ng di dimlak lebo er sei kid. Te kmal di mle kaiudanges, e kaingeseu. Me sei kid a uchul mlo sebechel a rechad er a England, a Captain Wilson me a rechedal, e lmuut el dosichii a beches el bos er tir. E merekong e a, se er a lemei e ng August 15 e a November, I believe. E merekong e mlo sebechel sei kid el diall, te mla mengeklii el Orulong el tuobed el merael el mo er a Hong Kong. Le ng sei kid, se er a lemei e ng dimlak el kora oba mekngit el omeruul, te bai mei el me mengull er a rechad er tia el beluu, in return, e a rechad er a Belau a mlo ungil mengull er tir, e ulengeseu er tir. Se er a lorael a tia el diall, lorael a Captain Wilson me a rechedal, e ng mlo nguu a bebil er a boes el kmal mechei me ng bosel a Ibedul. E merekong e ngike el crew er a Captain Wilson el ng ta er a crew el chad er a English el Madan Blanchard. Ngkang a mla mo diak el soal merael, ng mla mo soal di kiei er a Belau. Me se er a lekiei er a Belau, Ibedul a nguu el mei, uasei chelecha kau a mo Master of Ordnance. Ng uasei aika kid el boes, me sel mo squad er a Oreor el mo olab aika el boes el mo er a mekemad, ngka kid el Madan Blanchard a uai a lebo el mengeteklel isei kid el team me a lechub e ng squad. Tiang a, tia kid el teletael el ngka el chad er a English el mlo kiei, e ua le kora mlo olengeseu er a chief er a beluu, me a chief er a beluu a merekong e kuk mesa ngerechelel. A ua teletael el dirrek el mla er ngii er a ikel bebil er a beluu el mla er ngii a re beachcombers el mla er ngii. Ngka el Madan Blanchard a mle a lsal el uasei ng mla kot el beachcomber el mla er a beluu er a Belau. Ngkang a sel a tekingel a Captain Wilson a uasei, ngka el Madan Blanchard, er se er a ledu el uasei ng soal el di mo kiei er a Belau, e louchais er tirka el crewmate er ngii, tirka el crew members er ngii, e ng dimlak el chimo el kora tekoi er a rengul, kora mlo mekngit a rengul el uasei ak mla decide el kiei e tirka el bebil er ngak a mo merael, se kmal dimlak. O, ng kmal kora, ng ua el kora, ng mle beot el tekoi el di ngii me a omngar er a London e mtobed el nguu a bilas el mo er a ta er a beluu el di kmeed er a London, e sel lluut el keriik, e ke lmuut el obengkel a keriik el mei er a London. Sel tia el teletelel ngka el Madan Blanchard er a rolmesumech el cheldecheduch el dul uasei ng soal di kiei er a Belau, a kmal di teletelel a chad el uaisei. Ng dimlak a kora chimo el kora mo berredel me a kngtil a rengul el uasei kemam a ki mo rael, e tia a locha ulebongel er kemam. Me ngak el chad a tia el locha sebechel el mo diak kluut el mesa beluak me a rechedak. Ng dimlak aike kid el kora ngar er a osengel me a omelekingel. Me ngka el Madan Blanchard a kiliei er a uriul er a lorael a tia el dellel a tia el Orulong el mo er a Hong Kong, e a 6 years later, e ng mad el ngkang a, ngka el Madan Blanchard a kmal merael el mo, kmal mekngit a, mekngit a, ng diak lungil chad. Mekngit a blekerdelel chad el diak lungil a diak lungil a kser ngii. E meruul a diak el melemalt el tekoi. E osisiu el taem e ngkang a diak a dechal, diak a kldachelbil el kora klou a ultutelel el sebechir a lolab el olengeseu e contribute el mo er aika el beluu. A status er ngii er a beluu er a Belau a ng kmal di mirrael, di mirrael el mo kora chelsensang el chad. Me ng diak a rechad el kora omes er ngii el kullii el uasei ngkang a ungil chad. Ng di elolem el rak er a letobed a rechad er a English el lmuut el kaer el mo er a Hong Kong el bo er a rekebelurir, e ng mla er ngii a, e ng mlad, ng mla er ngii a chad er a Belau el mlo nguu a klengar er ngii el Madan Blanchard er tia kid el teletelel, mekngit a blekerdelel me a teletelel a chad. Tia kid el teletelel a Madan Blanchard, ng dirrek el se er a 1790. El a ng tuobed a 1783, e ng tuobed a Antelope, diak el tuobed a Antelope. Tuobed a diall el Orulong. El nguu a, e a lorael, e mlo kiei a Madan Blanchard, e a Prince Lebuch a ulebengkel tia el omerael el mo er a England. Se er a lebo e ng di mlo el 14 months e ng mo smecher a Lebuch, e merekong se er a lluut el kai er a sel me a rechad er a Captain McClure el mla er a, el mle command er a teblo el diall, ngar er ngii a Panther me a Endeavour. A mla er a England el mei er a Belau el me ouchais er a Ibedul el uasei a Lebuch a mla mo smecher. Me se er a lemei a Captain McClure a lemei er a Belau, e ng dirrek el ngkang a, he was enchanted. Ng ua el kora mla er ngii a eltel tia el beluu el kora ngkang a mlo mengab a medal, mlo soal di kiei er tia el beluu. Me ng ngar se, me ng di mla er a Belau, e a uchei er a lereturn aika el diall el mo er a England e ng resign. Ng resign el mlo diak el commander er aika el teblo el diall. E merekong e nguu a commander er ngii el nguu el msang a Lieutenant John Wadsboro, me ngke kid a mlo commander. E ngii a mlo kiei er a Belau. Le ngar se el mei er a Belau, e ng ulemdasu el uasei ng sebechel el mei er a Belau, me a lemei er a Belau e ng mo kiei, e mo ousers el rullii a klou el sersel, e mo bechiil, e oungalek, e mo sebechel el remuul a meklou el plantation, e merekong e meruul a oterulel el oumakit. Aike el diall el mei e ng sebechel. Me sei kid a ua el kora mla er a uldesuel ngka el chad. He was enamored er tia el beluu er a Belau, island life. E ng di ngkang er se er a lorael aika el diall, e ng dirrek el di mla er a Belau el 16 months later, el a reality a locha hit him in the face, el uase ng diak. Sel ulemes er ngii a, sel mla er a uldesuel a ua ngii me a reality er a dekiei er aika el beluu. Me ngkang a mlo merael el mo er a Hong Kong, e liluut el mei el nguu a bechil me a rengelekel, el lmuut el mo merael. El mo merael. El a sel domes er tia el teletelel a Beachcombers, e te kakerous el beluu, el a Hawaii a sebeched el kmo uasei, mla er ngii a ngar er a 200 el, sel lsekum e le kot el betok el ildisir a Beachcombers a mla er a Hawaii e ng er a at one time a 200. A beluu er a Ponape a mle ngar er a 100, aike el mle meklou a rua Hawaii, a beluu er a Ponape a bai 1830, 1850, 1835. E ng ngar er ngii a Nairi a bo le 1850, mla mo 150. A beluu er a Tahiti me ng dirrek el mle betok. A beluu er a Kosrae me ng dirrek el mlo ngar er a Nairi. A ildisir a rechad el mla er ngii. Aike el kora mle meklou a beachcomber community er ngii. Ng di tirka el, aike el bebil er a ngar er a, aike el bebil er a beluu. Tirka el ngar er a Belau me a Ponape me a Kosrae, aike el kora mle hotspot er a beachcomber community. A Belau a diak el sal. A bai Ponape me a Kosrae a kmal prominent beachcomber community er ngii. Ng di sel bo domes er se a kuk kid a Micronesia, tirke el beachcombers el mla er a Micronesia, ngera mle role er tir? Ngera kora mla er ngii a kora lurruul, me a lechub e ng kora mle significant events, moment er a, me a lechub e te kora mle contribute el mo er aika el beluu. Tia kid el ker a ker el bla el pose er ngii a Father Francis Hazel. Ngike el, tirke el blechoel omais el mo er a, omais el ngar er a Micronesian Seminar, a blechoel medengelii ngka el rubak, ngka el padre. Le ngka a, he's basically the Micronesian Seminar, betok el research papers a bla el kedmokl me a se kmal one er a kot el important el resource center er a beluu er a Belau. Anyway, tia kid el question er a uasei, what was the role of the beachcombers community in the Caroline Islands? A ker er ngii a mlo soiseb el mlo omes er ngii el uasei, ng ngera a bo lomes er ngii, ng ngera ng mesang er a chelsel. Me ng lilechesii a babilngel el tia kid el Micronesian Seminar a mle publish er ngii el uasei the role of beachcombers in the Caroline Island. Me ngkang a melekoi el uasei sel dosaod er a beachcomber community. Tirka el beachcombers a kede mo oba er a rechad er a deruchellir er a klechad. E a re beachcombers a kmal ulenganget er a ulenganget. Me ng kede blechoel omes er tir el uasei ng diak kemiu a diak mngerang. Kemiu a sel uasei kom kmal sensang el chad. Me ng sei a deruchellir er a blechoel ngar er a uldesuir a rechad. Ng di sel me a betok a tekoi me a ultelechakl el mla medung el mo er tirka el beachcombers el uasei kemiu a ngilai a mekngit el uldasu, me a mekngit el omeruul, me a mekngit el blekerad er a klechad el ngmai el osiseb er aika el culture el kmal mle klou a temellii el mo er a rechad er aika el beluu me a culture er aika el beluu, el kmal di ngii me se er a omngiluu a smallpox e nguu el me introduce er ngii er aika el beluu el di ngii el mta rechad er ngii. Te dirrek el, aika kid a tekoi el dirrek el me a uldasu el meldung el kirir. E di ngka el, tirka el beachcomber el ngar er aika el beluu a dirrek el sebeched el omes er ngii el uasei, even though tirka a chiliis er a diall, e ng aika el diall el sel mei er aika el beluu, e te medengei el uasei te ngar er ngii a recruit er aika el diall el sel mei er aika el beluu e ng sorir el chemiis, le tirkang a mla mo, alta ng diak el kmal ngar er ngii a rengrir a rechad er a daob, me te di mle hire er tir el kora mo extra hand. Me a lechub e te mla mo mesa aike el di ngar er a diall, me sel mei er aika el beluu te sorir el mo metengel. Me ng kmal mle meringel a llechul a diall. Me sel lengar er a diall, e ng require a discipline. A lsekum kede mo er a beluu, e te kuk di kltukl el ildisir a rechad a mo metengel. E er a ua techang a mo metengel. Ng diak di le bek el chad. Le te meruul er ngii el uaisei me te try el prevent er tirke kid el kora mechitechut a rengrir, ng mla mo sorir el kmerd, me ng diak el kerd el chais. Me ng di te ngar er ngii tirke el chemiis. Me tirke el, tirka kid el ua el kuk mla er a kmungker e mle mo techakl, me tirke el castaways. Mla er a diall, me te mla er a diall, me te mei er aika el beluu. Tirkang a dirrek el sebeched el omes er tir el uasei ng ngar er ngii a bebil er a ungil tekoi el bla el contribute el mo er aika el beluu er a Micronesia. A chimo er ngii a uasei, since tirkang a chad er aika el, chad er a Ikngebard, e merekong e me sel lemei a diall el mei e ulak, me a lechub e ng mei el mei e olab a klalo el mei el kerd. E tirka a medengei a tekoi er aika el beluu. E mla mo sebechir el communicate er tir me a rechad er a Bolabeit, rechad er a Kosrae, rechad er ker. Me ng sebechir el mo kora mo omelekingel a chief er aika el beluu, el olab a tekingel el mo er aika el diall, me a rechad er a diall a ngar er ngii a tekingir el mei. Me ng ua el kora osisiu el taem e tia kid el taem el tir a kiei er aika el beluu, e ng ua el help el prepare a, te prepare a, ng ua el kora, te prepare aika el beluu, me te mo medengelii a teletael er a outside culture. Me sel lemei me ng te mo ungil prepare, e mo meduch el mo medengelterir el uasei tirka a ta el chad, e mekera ki mo mengedecheduch el tir el chad. Sei kid a ua el kuk kora mle ta er a kuk sebeched el omes er ngii el uasei ng kuk ungil contribution er a rich commerce el mei er a tirka el mla er a Micronesia. Tirka el rich commerce a ng sebeched el omes el uasei ng ngar er ngii a, there was kakerous el beluu e te mle serve a specific functions. E mle kakerous er a beluu me a taem el tir a mla er sel beluu er sel taem. Me ng sel debo er Belau, sel debo er a beluu er a Micronesia, me a lechub e ng di el se Caroline Group. E ng mle meklou el number, me a lechub e ng mle klou el population er a rich commerce a mla er a Bolabei me a Kosrae. A Belau a mla er ngii, ng di kmal mle mekesai. Me a lechub e ng dimlak el sal, ng diak el betok. El mle spread over so many years, me ng kuk mla er ngii a chimong, te terung el kuk mla er a tiang, kuk tela el rak, ng kuk mla er ngii a reterang. Ng kuk mlo er ngii a retera el beach commerce. Sel dosaod er a beach commerce el mla er a Micronesia me a lechub e aika kid el Caroline Islands. E ng sebeched el omes er sel taem er a diall er a antelope el opriid er a chelemoll er a ulong, e ng sei kid a mle uchelel a beach commerce community er a beluu er a Belau, se er a 1783. E me a uriul er sei, e ng mlo start el ngar er ngii a omerael el mei er aika el beluu er a Micronesia. A beluu er a Belau a, in fact, e ng ta er a, ng diak el kot el last, ng di ng ta er a ikel mlo ulebongel el iungs er a Pacific el bla el discover a rechad er a sel omerael er a diall er a Europe me a beluu er a Asia el mla mo er ngii a klou el omerael. E tirka sel lemetel a di mle kmoll er tia el Belau. Ng diak a kmal mesa Belau, el mo 1783, ng ua el sal kora kmal mla mo ngar er a late stage er a bekall er a daob, te mla metik a rokui el iungs, e tir a ko mla metik er a Belau. Mlo ta er a ikel sel ko se, ta er a mlo ulebongel el iungs el bla el discover er ngii. Me ng sel, se er a leme Captain Wilson el kaer el mo er a belual er a London. E merekong e sel cheldechedechal tia el omerolir el mle er a Belau, e ngilasech er a chelemoll, e kiei er a Belau el edei el buil el rullii a dillir el lmuut el merael. Tia el cheldecheduch el ngilai el ngiluu el msa a George Kate. A George Kate ngike el lilechesii sel buk el The Account of Palau Islands. Ngike mle prominent el author, accomplished author er a beluu er a England, e mle friend er a ngike el famous el Voltaire. Me ngkang a lilechesii tia el buk er a Belau el ngilai a cheldechedechir tirka kid el crew, el me bii tia kid el The Account of Palau Islands. Sel momes, sel monguiu, sel Account of Palau Islands e ng romanticized er tia el shipwreck. A rechad er a Belau a mle ungil chad, me tirka el chad er a England a mle ungil chad, me a mle ungil a delongelir, me ng kora ngar sei kid el teletael. Sel momes er tia el, sel monguiu er sel babier, tia el buk er a Account of Palau Island. E se mlo popular, le se ta er a mlo best selling, e dirrek el bla el translate er ngii into several languages. Me te kora mechas er ngii el uasei tia el Belau, ngera me ng kora kmal tilobed a chisel, ungil chisel. Me mlo ouchais er a Europe el klou el uasei Europe, e ng di te kmal di mle mekesai el tirka kid el bechelel el chad a mlo medengelii Belau, me te mle er a Belau. Se dimlak, a lsekum ng ulemdasu el uasei ng mlo ruul tirka el chad me te mlo semeriar el mei er a Belau, a dimlak el happen er se kid el taem. A beluu er a Belau a sebeched el uasei ng ngar er ngii a four el major el diall el mle ngmasech er a chelemellel. Well, ng three. A kot a antelope, er se 1783. E a ongerung a mentor. Sel kulengedecheduch er ngii sel mlo merek el ngilasech er a chelemoll er a Ngeruangel. E a number three a das, a das a 1834, a das a dimlak el ngasech er a chelemoll er a Belau. Ng bai ngilasech er a ngeluul, a meched er a bita er a ngeluul er a beluulechab. E tirke el chad er a, me se er a lengasech, e a rechad er a ngeluul a mlong me te odelcheklterir, me te milekedotir a rebetok er tir. E a tedobech er tir a chiliis, me se er a lechiliis, e te chiliis el mei er a Belau. El mei er a Belau, me te kiei er a Belau el mlo er a eungel a Ibedul. E merekong se er a 1870, e a ta er a diall el renown a mle er a Belau. Me ng mle er a Belau. A ngilasech er a chelemoll er a Belau me ng mlo, me a rechedal a mle er a Belau, e a uriul e te mle rescue er tir. A tirka el chedal tia kid el diall er a renown. Me ng tirke el a mentor er se er a lemei, e tirke el silobel er a tia el mentor shipwreck. Te dirrek el kmal mle ungil a blekeradel, ng sel ngar er a Ngerchelong e ng ua le bla lungil a omerellir a rechad er a Belau el mo er tir. Te dirrek el ngilusuterir me te rullii a makeshift el bilsengir. Le ng mle moktek er tir a sei kim ngosuterir me lengasech er ngii me sebechir el ngar er ngii el mo er a rekebelurir. E sei a lorael e te di mlo tedei el chad er a Ngebard a mlo kiei. Ua se me sel lemei, el ngar boes el me meskemam el sebechir el kuk el rescue er tirka el chederir, kuk kid tirka el chederir el. Me sei kid a kora mlo uaisei. Sei a mle uldasu el mlo uaisei, ng di dimlak bo el uaisei, le se er a letobed a tia kid el makeshift el bla lerellii el mlai, me sel one er a mlai er a Belau el ulebengkel e te ulebechakl el mo er a, te mlo er a Tochobei me ng mla er ngii a kora klou el kerreor el bo el experience er ngii. Me sei kid a tia me sei kid el iker a tirka kid el crew er a mentor, tirke el tedei el mla er a mle kiei er a Ngerchelong, a mlo bebil er a beachcombers. Me tirka el mlo er a Tochobei me te mla er ngii, te kmal mlo warm er sel taem te mla Tochobei me te kiliei er sei. Te dirrek el mlo beachcombers er sei kid el taem. Me ak di nguu a cheldecheduch el mei er tia kid, e sel mei el kuk belsechel, e ak mo ouchais el uasei, me tirke el kuk, me tirka el beachcombers el mla er a Belau, me tirke el beachcombers el mla er a Pohnpei, me tirke el beachcombers el mla er a Kosrae. Ngera mle klekakerous er aika el delengcheklir er aika el beluu? Ngera te mle contribute er ngii el mo er aika el beluu? E ng kmal interesting sel story er tirke el kuk beachcombers el mla er a Pohnpei, me a remla er a Kosrae. Ng kmal ngar er ngii a klekakerous er ngii. Me ng ak kmal di nguu a cheldecheduch el mei er tiang, e kmal mereng a sulem, me sel kuk mei el belsechel, e de lmuut el mo, sel mei el belsechel, e kmal oba a omecherel tia kid el cheldecheduch, me a le mei er tiang e kmal mesaul.